escuche. El román. Escuche. Escuche. Fuimos y somos creadores de sonidos tan originales como Pista la Capu 2003. Pena tras pena. Y ahora, en este momento causamos el éxtasis total. Te ofrecemos propuestas nunca antes imaginadas. Porque tan solo decir sonido máster es hablar de mucho nivel auditivo. Por supuesto, Armando Cuautle. Y esta cumbia va especialmente para el sonido máster de Armando Cuautle, de Luis Ornelas. Quien llenará todas tus expectativas musicales. Dirección, locución y conducción. Máster de Armando Cuautle. El sistema está listo. Audio estéreo digital, pantalla y iluminación tridimensional. Preparados, estás a punto de escuchar a la potencia auditiva de Puebla. Orgullosamente somos Puebla. 1, 2, 3, hoy nos vamos a bailar con el máster de Armando Cuautle. Sonido máster. Sean bienvenidos. Welcome to the Space Music Sonido Master. La pesadilla de los sonidos en Puebla. Master. Sonido Master. Damas y caballeros, muy buenas noches. Desde que les habla y les saluda Armando Cuautle, su equipo de Sonido Master. Esta noche para saludar a toda la gente que nos acompaña en este programa especial. Damas y caballeros, hoy nos encontramos en esta fiesta anual 2011. Esta noche en primera instancia quiero agradecer a mi santo Padre Jesús, a mi santo Madrecita de Virgencita de Guadalupe, por darnos la oportunidad de regalarnos un día más de vida, de trabajo, por darnos la licencia de llegar con bien hasta este lugar. Damas y caballeros, hoy en este programa especial damas y caballeros, hoy en este programa agradecer a los promotores, a nuestro amigo Rogelio, a toda la gente que radica en la ciudad de Nueva York,
Aquellos amigos que hicieron posible este gran evento, gracias a Roger y toda la gente allá en la ciudad de Nueva York. Gracias. Damas y caballeros, hoy la fiesta anual Zacatzipan 2011. Producciones y videofilmaciones Eric Ángel. Haciendo las mejores tomas de esta noche, Eric Ángel, hoy sacando todos y cada uno de sus saludos. Damas y caballeros, que nuestra gente se divierte, que la pase de lo lindo hoy por hoy en este programa especial. Sé que tendré un algo más de la pesadilla de salud, gracias. Otro saludo gigante que tenemos aquí dice, Armando Juan Marce, nuestra iluminación, dice, buena iluminación, porque llegó la única la unión idea que te apoya de corazón. Llegó el Tani, el Treti, el Tani para Uche, así como Chivo otra vez, para Chivo Ángel, el Chipón Chivito, el Chani, Jota, el Chato, Pantera, Luisito, Davo, Richard, Isaías, Francisco, Kiki, Bicho y Pollo. Dale, compache, no sé si compache, por favor. Ok, a ver, siempre lo damos sencillo. Queremos iniciar en escena de las 10 de la noche, hoy con gusto, para todos ustedes. Mi rumba, esta es una rumba cha-cha-cha en la versión 2011. Te mandamos un nuevo, mi rumba cha-cha-cha, la versión 2011. Para ustedes hoy. Internacional. Vamos a bailar. Nosotros somos internacionales, los chamberos nacionales, somos seremos vampiros. Vampiros locos, únicos originales. Ratón, temerario, Aguilillo para Chacarito, Jimmy, Fresco, Lote, Drácula, Chucky, Raquel, Zodíaco, Princesa, Huicho, Condita, Calíbar, el Jorge Matado, Pablo 18. Esta es una rumba cha-cha-cha. Con ustedes, indicaciones, Monarca, dice, con Dorita, ahorita con Antita Liz, Princesa a morir. Damas y caballeros, hoy por hoy. Todos ustedes en este programa especial. Damas y caballeros, hoy deseamos que la gente esté divirtiendo, dormindo esta noche. Arroz el Cholito, Conquis, ese más fanático,
Pachiquín, Víctor Scali, Yandel, Caris, Martico, Alberta, Caballo Escando, Chilano dice, Charlie dice, Mandal, Manchites, ese caballo, Crucito, Cuervo, Juancito, Locochón, Panchito, Primo, Piña, o Villar, Chato, Diano, José, Moroco, Tato, Yoga, Yoki, Manito, hoy con el Barro Base, 11, la gente de Igualita, Guerrero, Rosa Loca, Alta Pluna, Mantibusa, Cuco, Hoy Master, y viene el sabor, Panachón, de Celta, Guerrero, Cuernos, el Chapo, Condi y el Master Chema. ¡Hombre, suave, suave! Agoniza y compradores de la cumbia. Allí, Chaparra, Johnny y el Tapa Guerrero presentes hoy. Cero Master dice sonido Serpa, hoy solo se lo sé. Aquí con Producciones Cuchi Cuchi.